দিল্লিনি মালবিয়া নগর কাশা হোটেল হর নাংমানি পরে হোটেল তনায় বড় বাঞ্চিনানি bagui হোটেলনি খিড়কিতে বাহারমানি মাংকলি rok social media o kasawui phaikya baksa borok ba banchinani bagui hotelni sat saka thangui kasima bo mangkli kasawui phaikya nugui manka norok o mangkli video ni screen o je borok rok janma banchinna bagui bwtwkhai khirki swbai khirkite baharmani mangkli saimaka o hatchao total 21 jonani langma choka hinui aro ni bisingo tongo 12 jona foreigner tai 9 jona indian hinui saimaka tei saimaka thwngei rokni bisingo 8 jona kaisa nukhungni borok rokno hinui hingkha Delhi ni Malbia nogoro kaisa belai no kirimachisa kaisa party mung party thangkha kaisa hotel o hor nangmani tui saimaka o hor nangtini primary jasoka saimaka short circuit ni tui hor nangkha hinui tabuk phano jas portal khajagui tongo amoni mul karon tamo।